Ia, malo le soifua i lau Afioga Leota. Ia, soifua, Vili, ia, tulaga nei, ia, ua iloa foi tatou tapepega o lea ua oo mai taimi o le toe umi se taimi o le tatou faamoemoe aua tatou taligamalo. Ia, lenei itula, ia, faafetai atu lava i e foi o lo o galue gapatia aua le taumafaiga o nei fuafuaga aua le tatou. Lau Afioga Leota, o le tatou kamupani o le Siva Afi lea e faia uma lava sign faataamilo i inei i le paka pe a? Ia, tulaga na, ne i faapea ua tau foi se mea ua oo i ai le malosi o lenei kamupani, aua nisi o fuafuaga i faamatagofieina o tatou o le teuteuga aua tatou taligamalo. South Pacific Games. Ah, malo le taulagalaga i mea lelei, malo foi mo galuega lelei. Ua matagofie lava le teuteuina o fafo. Ah. Lenei avanoa matagofie e mafai ona ta maua lenei feiloaiga, aua se nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ae le o po nisi o lo o maua mai lenei faasalalauga atu i tatou i luga o upega tafailagi, ae malo lava. Ituaiga sign eseese lava lea e fai e le tatou kamupani i le Siva Afi, ah. Ioe, tele lava o signs a Siva Afi, ia mo mea o billboards, mo mea o le wrapping o taavale, Ia. Ia mo mea o printing o mo mea o laei ma tiafu. Ia. O ofekini, o so o se ituaiga materials, so e mea pei o le auaunaga lena o lo o faafeagai ma Siva Afi. A o le mea taua, o le tele o nei tamaiti nei alo ma fanau lea e faigaluega uma ai, o alo ma fanau foi lea ailao. Ua iloa foi o le mea lena tautua lena a Siva Afi e le gata o le koleniga o tamaiti aua le ailao aua le faaauauina o le taleni a tatou o le o Siva Afi. Ia o alo foi na ma fanau o lea o le faatinoina nei fuafuaga o nei galuega. Malo, taulagalaga i mea lelei, malo foi ia te oe le uso le amanaia o nai tamaiti foi lea sa feoai e le iloa ni mea, ia lea ua le gata la ua iloa sisiva ma agai i atunuu i fafo, ia a o lea e toatele le aufaigaluega lea ou te vaai atu lea ua uma siva afi, a o lea ua vaai atu ua toso le ia o le pa i Tuanaimato. Faafetai mo lenei taeao. Ok, faafetai tele lava, malo soifua. Ia. Uso le Samoa.